Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ, khŏm thâo rơmơ̆ng lŏn ala čar Thái Lan, krăp hrơi mông kơ ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ta. Brơi abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ta, hiam drơi jăn suaih pral, hmâo tơlơi pơmĭn, thâo mă bruă, thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo lăng ană plơi. Ih đăm hmư̆ Yuan klin ôh ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Ƀă tring kơ anŭn să Čư̆ Rơkăm, să Ia Rsai, Ê Thuôt. Kơ lĕ ƀă tring kơ anŭn hŏ. Ñu xuyên tạc lôi kéo ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, tuyên truyền chống đối người dân làng của chúng ta, rồi phạt người dân thường của chúng ta, lâm trường kiểm lâm, bắt phạt người thường, người bản địa của chúng ta. Ngă hmam tê ayŏng adơi ƀôn sang, kơ plư wơ̆t Yuan wơ̆t Jrai, brơi hmư̆, ti kơnar, tơm tơ̆, brơi thâo. Yua kơ anŭn, không có người Kinh á, chúng tôi không có như thế này ngày hôm nay. Và anh em chúng tôi hai làm rẫy đi xe trong đường, và cũng hồi xưa cũng bình thường. Thời có người Kinh, Bắc Kỳ, Cộng sản đàn áp, tuyên truyền chống phá đất đai và rừng núi, con người và hại người dân, rồi phong tục người Thượng bản địa, rồi tiếng nói người Thượng bản địa xóa bỏ ai đó vì Cộng sản Việt Nam từ Hà Nội tạo ra, đi bày đặt, đi tuyên truyền, đi kích động, đi chống phá đất nước Tây Nguyên, rừng núi, cây gỗ, đá, cái gì cũng lấy hết. Đó là ai? Cộng sản Việt Nam. Với là ông Thuột đứng đầu cho ở trong xã Ia Rsai. Hơi hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, khŏm thâo, khŏm jah. Kơ ƀu kơtŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Họ nói như thế này: tên non là lưu vong ở Thái Lan, lừa dối anh em Santri. Không, tôi không nghe mấy ông nói. Chính mấy ông lừa đảo, bắt Santri, phạt rẫy, phạt tiền. Đó, Netri mới sang Thái Lan. Không phải là tôi, vì mấy ông có giấy mời đàng hoàng, có giấy tù đàng hoàng, có giấy chứng nhận đàng hoàng, có giấy ký đàng hoàng. Đó, Cộng sản Krông, Krông Pa, công an huyện ký đòi bắt ông Netri, không phải là tôi. Tôi không có nhà tù, tôi không có mời người Kinh. Chính người Kinh mời họ. Đó, họ đổ thừa vào cho tôi. Không, tôi không sợ. Anh em, ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm hmư̆ ôh. Đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ Cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Cộng sản là ma quỷ, thua trận này sang trận khác. Ai? Netri mới nghe nó, còn tôi không, không nghe. Họ nói là quay đầu là bờ, không, hãy mở mắt lên, hãy đối đầu. Hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang, tơgŭ đĭ, plang đĭ, ta jing ană Ơi Adai. Hmâo tui kơtŭn kơ ñu ôh, hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ơ ană plơi, ơ ƀôn sang. Khŏm thâo brơi ƀing ih ƀuh, hlơi mă lŏn ala ta, Yuan. Hlơi dŏ lŏn ala ta, Yuan. Hlơi krư̆ met wa ayŏng adơi ta, Yuan. Hà Nội, Cộng sản. Ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ mơi, ñu lĕ mơi tuyên truyền chống đối, kích động. Hlơi mơi krư̆, lŏn hlơi mơi mă. Ih mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan klin, ñu dŏ lŏn ala ta, ñu chống phá. Lĕ ñu tuyên truyền chống đối, kích động, liều phinh. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ yơh, kâo brơi ƀing ih thâo, brơi kơ ƀing ih hmư̆. Tar ƀar lŏn ala ƀơi xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai anŭn, huyện Pleiku anŭn. Ih ƀuh yơh. Anăk čreh ƀe ta lĕ, Pleiku, đưm đă đah hlâo, Yuan lĕ Gia Lai. Gia Lai thâo mơ̆? Người Kinh Gia Mạo, Gia Lai, người Kinh Bắc Cộng sản là Lai vào đó, là nói là Gia Lai. Bây giờ, muốn xóa nói tiếng nói của người Jrai bản địa, người Thượng của chúng ta. Đó. Bên Krông Pa cũng vậy, gọi là Mlah. Hồi xưa, người Jrai mình gọi là Mlah. Bây giờ người Kinh đi vào là xuyên tạc, rồi xóa bỏ tiếng nói của người Jrai là Phổ Túc. Đó, người Kinh xuyên tạc. Người Kinh mới ở sau 75 đây, và đến 2092 mới có người Kinh ở đấy nha. Vùng sâu, vùng xa đất, xã Ia Rsai và Krông Pa đấy. Xã Čư̆ Rơkăm chưa có người Kinh. Bây giờ mới đổ vào người miền Bắc và Cộng sản đứng đầu vào đấy. Tôi có một cái video người Hà Nội nói chuyện với tôi. Chúc tôi sẽ đăng lên, hay là hoặc là ngày mai cho các người, anh em thấy và đều biết. Họ nói như thế này: Cộng sản tạo ra rồi lấy buôn miền Bắc sang vào Tây Nguyên, cướp đất, rồi cướp đất miền Bắc. Họ nói, có người nói với tôi, đó, tôi sẽ đưa lên cho anh em thấy. Chính Đảng Cộng sản tạo ra, chính Cộng sản vào đó, kẻ xâm lược, xâm lăng, Chính Đảng Cộng sản chống phá rồi tuyên truyền người dân đồng bào chúng ta. Chúng ta hồi xưa không có như thế này. Anh em chúng ta làm rẫy cũng bình thường. Anh em chúng ta đi bên này, đi bên kia cũng bình thường. Cái thời có người Kinh Cộng sản, ma quỷ là ai? Cộng sản tạo ra. Ông đi đường cũng bắt, đi làm rẫy cũng thu. Ông mua cưa lốc hay là cái gì đó cũng lấy. Đó, Cộng sản tạo ra. Cộng sản là ai? Ma quỷ. Cộng sản người ta đưa danh sách đen vào, xem xét theo dõi đặc biệt. Đó. Người Jrai của chúng ta không có. Abih bang ayŏng adơi met wa kơ mơduôn, adơi mơ̆n ƀôn sang. Brơi kơñen, lĕ brơi pơmĭn, brơi ƀuh đah. Lĕ ayŏng adơi, dua tlâo. Ơ ƀing ayŏng adơi met wa, ƀing ih ngă bruă sô Yuan. Ih ĕp sem tui wĕ, hơdră Yuan ngă. Lĕ bruă Yuan plư ƀôn sang. Bruă Yuan pơrai ană plơi. Brơi ih sem tui, brơi ih ƀuh tui. Hrơi anai kâo mơ̆ng thơ đĭ, mơtiah đĭ. Ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo ƀuh. Anŏ ñu brơi, ñu ngă sa ƀang, sa er sai. Ñu lĕ maju, ñu lĕ lừa, ñu lĕ. Kâo không có lừa ai. Kâo là một người tốt, một người Thượng bản địa Tây Nguyên, đất đai người gốc ở đó. Không chịu đầu hàng cho mấy ông ma quỷ, ông cộng sản, ông bắn miền Bắc, nhá. Ông nói Tây Nguyên là trái tim của Việt Nam, Việt Nam của Bắc Kỳ của ông. Không. Tây Nguyên á, người Thượng bản địa của chúng tôi, không phải là người Kinh của ông. Mấy ông á, lũ mấy ông ăn cướp, chống phá. Mấy ông á, không có đất đai. Đất đai của ông chính tổ bán hết cho Trung Quốc. Ông nói đất đai chúng tôi, ông làm bìa đỏ. Ông nói, ông hỏi tôi là ông nhắn tin, ông nói ông có bìa đỏ không? Không cần cái bìa đỏ ông hết. Không có biết bìa đỏ của ông ai là hết. Ông hãy bưng về bìa đỏ của ông đi. Đó, đất của chúng tôi hồi xưa không có đóng bìa đỏ của ông đâu. Nhá. Tôi nói như thế đấy, cho ông nghe đấy, cho ông biết đấy. Cái lũ ăn cướp, cái lũ cộng sản, cái lũ ma quỷ. Đấy. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih hmư̆, brơi ih thâo. Brơi ih lăng, ih khăp kơ ayŏng adơi, ih khăp kơ pla, ih khăp kơ met wa ih. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ih hmâo met wa khŏm duôn. Ih thâo huĭ mpŭ met wa khŏm duôn ih. Ih đăm hmư̆ ôh tơlơi Yuan tă. Đăm hmư̆ ôh Yuan tơlơi Yuan čut. Yuan lĕ nao xuyên tạc, lừa phỉnh, kích động, tuyên truyền, chống phá, mời ih. Chúng tôi không có mời ai một ai hết, không có mời một người Kinh ai hết. Người Kinh vào đó xuyên tạc, lôi kéo, tuyên truyền, chống phá đất nước Tây Nguyên, tan nát nhá, mọi người anh em. Hai năm nói là đó là đất của Tây Nguyên, trái tim Tây Nguyên là của Việt Nam, không, không phải của miền Bắc của mấy ông nhá. Miền Bắc của ông á, Bắc Kỳ á, bên cộng sản của ông á, về miền Bắc của ông kia, đấy nhá, trái tim của ông đó. Đấy, ông đừng có hòng, đừng có lừa, đừng có phét nhá. Mấy ông á, mấy lưu vong á, nhá, mấy kích động á, mấy ông chả có cái gì hết. Ông vào Tây Nguyên, ông có cơm ăn, ông có nhà ở, ở nhà của chúng tôi. Ông nói có nhà Lào, có nhà kia, đòi là muốn ở muốn lấy. Không, tôi không cho ông xây nhà ở đấy. Ông muốn xây đâu vì ông thôi. Đất của chúng tôi, cát của chúng tôi, nước của chúng tôi, cây cối của chúng tôi, không phải là của ông. Sau này ông sẽ đền bù. Người Thượng của chúng tôi, ông bắt tù, bắt nhốt, ai ai. Sau này người ta sẽ đưa ông. Bồi thường. Đấy, anai ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă ih đăm huĭ ôh, ih đăm kơdŭn ôh. Yuan năp lar, năp plơi pla ih, ƀôn sang ih kơ tuyên truyền kích động. Ta tơmon ta tuah Yuan ƀôn sang anŏ ñu. Không có đi tìm người ở ủy ban hay là ủy ban xã. Chính xã đi tìm người dân ở bản địa tới nhà. Chính huyện đi mời người Thượng đến làng. Chính người bên xã, bên huyện, bên tỉnh phát động người Thượng bản địa. Đó, người Thượng không có phát động người cộng sản, không bắt đi tù người cộng sản. Chính cộng sản bắt tù người Thượng, người bản địa Tây Nguyên của chúng tôi. Đấy, ông Thuột này, ông Hoàng này, ông Túc này. Đó, trong huyện nhá. Ông Hùng này, ông Nam này, ông Sơn này. Nhá. Tôi nói với ông á, ông Lai này, ông Thắng này, ông Trường này, cái lũ ăn cướp bên xã Ea Sai và xã Chư Kham nhá, ông Long này, nhá, ông Thư này, ông Quyết này, ông Thành này, ông Phúc này, ông Tư này, ông Lự này. Đó, tôi tính cho hết đấy. Còn nữa nhiều lắm. Đó, tôi nói lên ngày hôm nay cho mấy anh em biết và anh em chúng ta hãy theo dõi người Kinh. Người ta đã đưa họ vào danh sách CPC, danh sách đen rồi. Theo dõi họ. Mình cũng phải theo dõi họ. Đó. Theo dõi cộng sản làm cho người dân chúng ta. Đó. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih theo dõi ñu mơ̆ hă, ih ép tui ñu mơ̆ hơdră ñu ngă hă. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo, đừng nghe những gì cộng sản nói. Không phải tôi là lừa phỉnh, không phải tôi là cái tuyên truyền. Tôi là một người tốt, người đứng đầu cho người Thượng Krông Pa của chúng ta. Đấy, hãy nói lên cho mấy xã, mấy làng, mấy người Kinh ở đấy, chống phá đất nước Tây Nguyên của chúng ta. Ayŏng adơi ƀôn sang, kâo čang laĭ đĭ, ih anŭn đĭ ih hmâo, ih čŏp rup ñu, ih quay Facebook, ih laĭ ih gửi rai, kâo ngă đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi pô laĭ kơdơ̆ng laĭ đĭ, ƀing ih čih anăn ih gửi rai, kâo čih liu laĭ anăn ñu. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm duôn, tơmŭn ƀôn sang, hiam drơi jan suaih pral, lŏm mơ̆ng tui laih, yôm tơlơi lĕ.